السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Surah Hud, ayat 20, insya-Allah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله وما كان لهم من دون الله من أولياء. يضاعف لهم العذاب. ما كانوا يستطيعون السمع. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم. وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. صدق الله العظيم. Mereka itu tidak akan dapat melemahkan kekuasaan Allah daripada menimpakan mereka dengan azab di dunia. Dan tidak akan pula bagi mereka selain dari Allah sesiapa pun yang dapat menolong melepaskan mereka dari seksa-Nya, azab. Untuk mereka akan digandakan kerana mereka sangat bencikan jalan agama Allah, sehingga mereka tidak tahan mendengarnya dan tidak pula suka melihat tanda-tanda kebenarannya. Merekalah orang-orang yang merugikan diri sendiri dan hilang lenyaplah dari mereka apa yang mereka ada-adakan. Tidak syak lagi bahawa sesungguhnya merekalah yang rugi serugi-ruginya pada hari akhirat kelak. Wal'iyazubillah. ชนเหล่านี้ จะไม่รอดพ้นจากการลงโทษในแผ่นดินนี้ และสำหรับพวกเขาจะไม่มีผู้ปกป้องนอกจากอัลลอฮ์ การลงโทษแก่พวกเขาจะถูกเพิ่มเป็นทวีคูณ พวกเขาไม่สามารถที่จะฟังได้ และไม่อาจจะเห็นได้ ชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาขาดทุน และสิ่งที่พวกเขาอุปโลกน์ขึ้นมานั้นก็ได้เตลิดหนีไปจากพวกเขา โดยแน่นอน พวกเขาเป็นผู้ขาดทุนยิ่งในวันปรโลก أعوذ بالله من ذلك. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. الحمد لله بنعمة الإسلام والإيمان. واعلموا أنهما من أكبر النعم، وكفى بهما من النعم. الحمد لله بنعمة القرآن، وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والشكر لله. Alhamdulillah, tiga keratan ayat Allah Subhanahu wa Taala pada pagi ni dapat kita membaca. Dia adalah ayat Allah yang menurun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam. Tiga keratan ayat mulai daripada ayat 20 sampai kepada ayat 22. Kita dapat membaca di hadapan Allah yang Maha Mendengar, Melihat, Mengetahui, yang senantiasa akan membalas ganjaran pahala kepada hamba Dia yang membaca, mendengari serta tadabbur sebagai balasan yang begitu banyak, besarnya, mulianya, indahnya. Dan Dialah Allah, Tuhan yang menjadikan langit bumi, menjadi di antara dua langit bumi, Tuhan dunia, Tuhan akhirat, Tuhan syurga, Tuhan neraka, Tuhan semua kepada segala makhluk yang ada di atas muka bumi. Yang mencucuri rahmah, membalas, mencucur, memberi rahmah, maghfirah, barakah, hidayah, taufik, nurun, iman, ilmu dan amal soleh. Dan beri kekuatan, ya Allah, kepada kami supaya kami dapat melawan, mengatasi nafsu ammarah, nafsu yang jahat, dan juga asy-syaitanir rajim yang menjadi musuh dalam hidup harian kami. Dua-dua ni lah duk menipu kami, duk musnah kami, duk menggelak jalan-Mu kepada jalan yang betul. Dan berilah kekuatan, ya Allah, kepada kami supaya kami dapat mengaji, mempelajari ayat-ayat Kamu, tadabbur ayat Kamu, baca ayat Kamu, dengar serta tengok ayat Kamu setiap pagi selepas solat subuhi secara berjamaah di masjid. Serta beri kekuatan, kesihatan, sekatan daripada segala penyakit zahir batin kepada kami semua. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Allah, alhamdulillah, cuba kita mai dengar pula ayat pada pagi ni. Tuhan mai duk cerita kepada kita orang Islam yang beriman kepada Quran Dia, beriman pada hari akhirat tu. Duk royak hal orang-orang yang tidak beriman lah, orang kafir. Tapi tak dak roh ayat ni, tak dak duk pedoh kelik dia dak. Dia tak dak duk dengar, tak dak pedoh kelik pada orang kafir, tak dak pedoh kelik pada orang munafik yang tak beriman tu. Sebab itulah yang pedohnya kepada orang yang beriman, kepada kita orang Islam yang beragama Islam, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dia kata ulaika di sini, mereka itu, puak mano? Puak kita ngaji maring tu. Puak iftara 'ala Allahi kadhiba tu. Puak allazina kadzabu 'ala rabbihim. Puak allazina yasudduna 'an sabilillah tu. Puak wa yabghunaha 'iwaja tu. Dan puak hok wa hum bil akhirati hum kafirun. Maka tersebut ulaika, puak ni. Puok duk reko-reko ke atah Tuhe sebagai duk bohong. Puok bohong ke atah Tuhe. Puok hok duk sekak jale Tuhe. Puok hok duduk ويبغونها عوجا, duk pesong, duk belok. Dan puok hok takdok berime kato ado akhirat. Mako puok ni أولئك tu. Allah, minta wi dengar sikit eh. Buka telingo molek, perhati molek. Ayat ni penting kepada hidup kita. Sebab Quran adalah cara hidup. Dia kata, أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. Mereka itu, dua, tiga, empat, lima perkara tu, tidak akan dapat melemahkan kekuasaan Allah daripada menimpakan mereka dengan azab di dunia lagi dah. Apatah lagi di akhirat. Puak ni kalu Tuhe nok hata azab mari, nok binaso puak dio, nok musnoh puak dio, nok menghancur puak dio, dio tak kuaso nok melemoh Tuhe supayo tok se wi hata azab mari dio. ما لم يستطيعون، لم يكونوا معجزين. Tak kuaso. Tuhe nok hata tsunami mari, hancur bobih. Takdok nok kuaso Tuhe, azab Tuhe. Tuhe nok heret umoh yo sute ni, Melayu air boh banjir besar, gidung habih. Salai habih, takdok sekare habuk. Ha, boh mari tengok. Pakai gigi yo, takdok buleh wak sekare habuk hali. Allahu Akbar. Mikirlah ya Allah. Puak ni, kalu Tuhe nok hata azab mari dio, dikeno azab sebagai balase di atah dunio lagi doh. Allah, ado gotu, ado goni, wak สัญลักษณ์ tu, wak สัญลักษณ์ ni untuk nok menyelamat dio tu. Sapa lo ni negeri-negeri hok maju tu, yo wak umoh tu, yo cedek selalu doh untuk nok menehe gepo bumi. Kito sekadar lain itu yo wak. Puak demo ni cedek doh. Kalu tsunami mari, gepo bumi gapo, umoh dio tu buleh tahe benar-benar lagu. Tapi jawab kato buleh dak, doh celebuh belako, gi habih. Sebab itulah benar sungguh dengan ayat ni Tuhe kato, ore kafir, mu duk kato gitu gini, gini gitu tu, dan ore munafik hok tidak berime kato gini gitu, gitu gini ni, لم يكونوا معجزين في الأرض. Mu tak kuaso nok melemahkan Allah Subhanahu Wa Taala untuk nok menehekan azab Allah yang nok tipo ke atah mu, ke atah mu tu maso mu duk atah dunio lagi doh. Apatah lagi di akhirat esok. Anu عذاب الأكبر adalah azab yang besar. Dunia ni adalah عذاب الأدنى, azab yang haluh ya, ngenoh ya. Tapi mu tak tahe doh. Dan juga, وما كان لهم من دون الله من أولياء, dan juga tidak ada bagi mereka itu sebagai wali untuk nak tolong dia, nak menyelamat dia selain daripada Allah. Tak ada, tak ada. สิ่งเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวมา 1400 กว่าปีนั้น โอ้ มันชัดมาก Nyato sungguh. Zohe sungguh, jelah sungguh. Buleh tengok kato kito adalah hambo Allah. Tak kuaso kalu dio nok wak gapo kito. Walaupun kito ado gapo sekalipun, walaupun kito ado kuaso kayo rago, kito ado puak ramai, kito ado cukup alat canggih untuk nok menehekan azab Allah, tak ado. Tak ado siapo nok buleh tolong. Tokong hok mu duk semboh, pakai gi hanyut habih. Lembu hok mu duduk pujo, boh mare duk atah pakai hok tinggi ni. Apo dak boh mare tubik dale klip eh. Lembu, nok atah tinggi boh. Duk pocok pang gapo tak tahu lah. Hok yo duk semboh tu. ไอ้พวกวัวควายที่พวกเขาบูชานะทำอะไรไม่ได้เลย เห็นชัดๆ Nok atah air tinggi tu sapa hanyut. Lembu duk tekak di atah pokok kayu tinggi. Allahu Akbar. Hok mu duk puja, hok mu duk semboh, hok mu duk กราบไหว้อะไรทั้งนั้นนั้น ช่วยคุณอะไรไม่ได้ นอกจากอัลลอฮ์ผู้เดียว وما كان لهم من دون الله من أولياء. Dan puak ni juga Allah, Tuhe แถม gi lagi. Ko bertambah, berganda lagi azab dia tu. يضاعف لهم العذاب. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berganda lipat lagi bagi mereka itu akan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Azab hok duo, tigo, empat naik limo, enem, tujuh. Azab hok limo, enem, tujuh naik sembilan, 10. Ko bertambah, ko berganda-ganda. La ilaha illallah. Itulah kekuasaan Allah yang nok wak ke atah hambo dio, gapo yang buleh wak. Sebab itulah kito selaku hambo keno dengar patuh dio lah. Dan di antaro akal dio jugo, apabilo Tuhe royak lagu ni doh, Tuhe royak akal dio pulok. Akal puok tok berime tu, kafir pun baik, munafik yang tidok berime tu, ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Dan mereka itu tidak juga kuasa gapo untuk nak dengar ayat-ayat Allah. Mesti dengar ayat-ayat Tuhe. Allah, pati molek lah, itu saya dengar ayat Quran ni. Kalut selalu kalu dio baco ayat Quran, yo kalut selalu. Ha, yang ni, yang ni. Kalut nampak kerjo lah, gaduh, duh, duh, duh. Terus saya dengar ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tu akal dio. Yo kafir tak dengar dulu lagi doh. Ore Isle pun kade-kade tok se dengar. Na'udzubillah min zalik. Tok se dengar. Tok se ambik pehe. Apatah lagi tok se nok, apo, nok ngapa ayat-ayat Allah. Allah ni kato lagi. Se ngapa ayat tu eh? Allahu Rabbi ya Ilahi. Yang ni jadi lagu tu hok itu nah. Tu akal dio tubik tu. Ma kanu yastati'una as-sam'a, dan juga wa ma kanu yubsirun, tidak pula suka untuk nak lihat tanda-tanda kebesaran Allah tu duk royak dalam Quran tu. Telinga dia sudah tuli dan mata dia sudah menjadi buta. Itulah orang kafir. Itulah orang munafik yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Buta mata hati, buta mata hati, buta mata hati tu, buta mata telinga dia. Dan kalu kito nok kato buta mata hati dio, apo, buta mata dio buleh, buta mata dio. Sebab dio tok se dengar, tok se ambik tengok. Na'udzubillah min zalik. Time dio kato pulok, alah, duk dengar Quran, puok dengar Quran, puok lalang, ไม่ทันสมัย, dio kato. Ha, puok tak dok สถานการณ์. Oh, Quran tak dengar dalam ni. Ha. Banyok kato-kato tubik bendo-bendo lagu ni. Pasal perang lah, na'udzubillah min zalik. Sebab itulah akal dio tubik. Ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Sebab itu Islam yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, beriman kepada Quran ni, kita kena dengar Quran, jangan buat tak dengar. Sebab Quran ni adalah cara hidup kita, ya semua. Quran adalah cara hidup. Kita nak hidup lagu mana kalau tak reti Quran? Ya kena dengar Quran so ya. Barulah kita hidup tu kena. Cara hidup untuk hidup kita tu selamat. Bila kita tu dengar Quran, kita tak reti Quran, maka guna hidup tak kena lah dah. Bila guna hidup tak kena, kadang-kadang dia bawa pada tak beriman, tak percaya pada hari akhirat pula dah. Tak yakin dengan adanya hari akhirat. Akan tetapi hidup akhirat adalah hidup yang sebenar. Hidup yang hakiki hayat, haqiqatul hayat. Dah, ชีวิตที่วันอาคิเราะห์นั้นคือชีวิตที่จริง ในเมื่อคุณไม่รู้จักชีวิต Allahu Akbar แล้วคุณจะไปใช้ชีวิตยังไง ในโลกนี้คุณใช้ชีวิตไม่ถูกแล้ว ผิดผิดถูกถูก Allahu Akbar. Sebab itulah Allah akal dio tubik, ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Dan lagi Tuhan royak balasan dio lah ni. Tu akal dio tubik. Balasan dio gapo? Ulaika allazina khasiru anfusahum. Merekalah orang-orang yang rugi dan merugikan diri mereka sendiri. Allah, เป็นคนที่ขาดทุนอย่างมหาศาลเลย Puok ni adalah puok orang yang rugi sekali. Allah, rugi gapo? Rugi diri dia tu. Allah, sebab tak kenal diri, apabila tak kenal diri, dia akan menjadi orang yang rugi. Allah, rugi diri, habis kan tak ada lah. Kita kalau meniaga, rugi harta, duit, barang kita untuk peraih untuk meniaga tu pun, tok se wi rugi dah. ใช่ไหมครับ Niaga tak laba hari ni. Ha, rugi. Clear dah. Tapi tidok ado bendo yang paling rugi dale hidup kito atah dunio ni, rugi ore yang tok kena diri dan hidup dio adolah rugi diri dio, rugi diri dio. Tok mano guno diri. Oh, habih tak ado aroh. Khasiru anfusahum. Puok ni ni. Puok yang paling rugi sekali. Allah, rugi gapo? Diri dio. Lepah tu, rugi diri dio doh. Duk kacau usaho pulok, anok-anok dio tu nok rugi pulok. Mesti kena caro hidup. Sekadar diri dio doh, tok se rugi doh. Anok dio tu pulok, tok se kena pulok Quran. Ha, doh heret anok cucu dio pulok doh. Tok se nok rugi hidup di atah dunio ni. Allahu Akbar. Rugi dunio ni, rugi akhirat. Dan itu yang paling balase dio, dan di akhirat lah. Akhirat tu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, dan hilang lenyap dari mereko apo yang mereko ado-adokan dulu. Oh, dio duk mengado-mengado dulu, duk กราบไหว้บูชา semuo tu, batu lah, matahari lah, lembu lah, tahi lembu gapo semuo tu, duk semboh tu, duk บูชา tu, habih lenyap, tak ado doh gitu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Nok mitok tulung tok leh lah. Lenyap habih, lenyap habih. Hile daripado puok mereko. Lalu itulah Tuhe tingtai denge hok ni, dio kato, la jarama annahum fil akhirah. Tidok syok lagi, la jarama. Tidok syok lagi, benar sungguh, tok keno duk syok doh. Annahum fil akhirah, bahawo sesungguhnyo merekolah ore yang rugi, humul akhsarun. Merekolah yang rugi serugi-ruginyo pado hari akhirat kelak. Allah, ore rugi tu rugi doh. Yo tu akhsaru ni, Allah, ore panggil apo? Sangat-sangat rugi lagi. Allah, yang merugi-rugikan. Kalu ore rugi, rugi doh, tapi hok ni lebih daripado gapo lagi. Humul akhsarun, buke humul khasirun sajo dok. Kalu sayo kato humul khasirun, mereko adolah ore yang rugi. Tapi humul akhsarun denge isim tafdil ni, mereko adolah ore yang rugi-rugi. Allah, rugi gapo? Sebab tok se denga kato Tuhe. Tok bime ni ayat Allah, tok se denga, tok se ambik reti. Puok ni, yo bagi, yo kato samo puok dio. Qala allazina kafaru la tasma'u li hadzal Qur'an. Yo kato puok dio, jange mu duk denga Quran. Oh, buke dio denga Quran. La tasma'u li hadzal Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Allah, marilah kito pakat-pakat denga Quran, buko lube telingo, marilah pakat-pakat kito tu mari tengok Quran, kebesare Tuhe, ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Semoga hidup kito tidak menjadi rugi. Rugi kito, rugi ahli keluarga kito, itulah ala zalika huwal khusranul mubin. Ore yang rugi diri dio dan rugi ahli keluarga dio, waris waroh dio, adik-beradik dio, mako Tuhe kato di akhirat esok, puok ni lah. Umur apo ni? Ala zalika huwal khusranul mubin. Rugi yang nyato, yang paling jelas sekali. Itulah pado pagi ni, insya-Allah Taala. Semoga menjadi faedah pado kito. Walaupun Tuhe wak turun ayat pado kafir yang tidok berime, tapi yang faedah kito lah yang berime, yang dapat reti pehe tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahalazim.